Бүгін бізде Айдина, және Айбар. Бұл бала өзі сұрақ береді енді. Ал біз қатыспайды. Ол қатыспайды. Я, біз Айдина, және де мен Айсезім болады, және де Аяру. Біз үшеуміз ғана ойнайтын боламыз. Бүгін бізде челлендж, короче, көзімізді жұмамыз, және де машиналардың барлығын шашып тастаймыз ағаны. Намен көзіміз жұмып бола, алып мынаны салу керек, мына колы тысқа саламыз. Бір минуттың ішінде қанша машиналы саламыз, ноль болса да ренжу жоқ, кез болады. Ренжу жоқ, неге деп жоқ. Кім бір минутта көп салады, сол ұтады, е? Кім көп салады, сол тәтті көп жейді. Достар, сіздер құрт тұрмай, подписаться етіп, лайк басыңдар. Комментарий жазыңдар. Достар, комментарий жазыңдар. Біз сол комментарий барлығын оқимыз. Бізде ешқандай хейтерлер жоқ, сонысына қуаныштымыз. Барлығы жақсы, көрермендеріміз, оқырмандарымыздың барлығы жақсы. Біз бәрін жақсы көреміз. Мен анау алдын біресе, енді көрсету едім, соған көп адамдар маған жазады, привет, сен YouTube-та қысым ба, деп, мен яды жауап берім, сен бейін опырант ба, деп, маған. Я, біз алдында каникулдың соңғы күні деген видео шығарған болатын біз, ол жерде екі қыздың да телефон номері көрініп қаған болатын еді, именно Аяруға көп жазып кетті. Маған мөтіп жазған. Я, танымайтын балдар. Сондықтан ол видеоны өшіп тастадым. Ал ендеше ойынды бастайық. Достар, және де бізде екінші де ойын бар. Оны осы машиналы ойнап болғаны кейін айтамыз. Ендеше ойынды бастаймыз. Достар, мені машиналар қорқтысын атты болып атыр. Мұна бала жебір келу атыр. Достар, біз қазір қала ойнайтымыз түсіндік кетейік. Көзіміз жұмамыз, және аламыз, и басаламыз. Кім көп алады, сол көп тәтті жейді. Иә. Кім бірінші ойнайтынын сұрпа арқылы шешетін боламыз. Ендеше кеттік, ойнайтынды кеттік. Сулифа! Айдина бірінші! Кемпесіне аттам! Сулифа! Все, рекомендес! Мен соң болмын, өшіп шықадық. Аяру. Мені осылай маршмеллоны шашып тастадық. Мам. Қазірше достар, біз нандай көзге тағатынды білетін жарыстар, ол үшін мен көзіміз жұмы ойнаймыз. Енді Айдинаға кезек берейік. Бірінші айсы Айдина. Достар, енді мен кезегім ұра. Мен қоятын балым. Бәр, көзін жұм. Көзін жұм. Бәр, екі, үш, кет. Ана көзі дұрыс шағылған астынан көрініп тұр ғой. Бұлды болды. Бұл еші жұмдың деп қалды өзің ойында. Қазір жұмба. Давай. Ой, молодец, көп салып атсын. Молодец. Молодец. Машу, 30 секундта уже толтырды ғой. Әдісін. Толтырды ғой. Қап бізге қалман деп тұр ғой. Достарынан қалып жүрді. 10 секунд қайда? Қарай зары секунд, 1 минут болды ұжын. Айдина, мені осын шама маршмеллоу жинады. Қас, санайтын боламыз. Ура, достар, мен аттым. 17 штук жинапты, ғын бұл қарға. Сөздім, ұзды, ұтта атым, ұтлауым. Ал енді айтезінің кезегі. Мен 17 штук жинады, осын шама. Күшті. Оке. Ал үсін мен атты. Жоқ, оны алаттыған атысын береді ғой. Өзім мен оқыс. Өзім мен өз үсті осына көршім атында әке балдым. Еші мен ойын тастайым. Біздің үшеміз үш түрлі мен көсір Айдина әңгі ал. Неге негізі қара ғой, просто өзім түкі залда жатыр, сол осын кез салым. 9 секундан бері қосын. 1, 2, 3. Вау! Ел, қолмен ұстамай істе. Ұстамай жақты мен. Мәй, сен айыш бәріне көзен мұрт сезім. Қолыма тиіп айтып жатам.
сақта қазір түс көреді мен кіші. Ой, Айяр, Айсезім көп алды. Үйінде жоқ деп айтқанбыз біз Айярым. Секундта мен әрге қадамыз ба? 13 секунд қалды. Айару ренжі қалды. Ренжі жоқ деп басында айттық. Ренжі жоқ дейміз де, бірақ ренжі жоқ дегенімен по-любому ренжейтінімізді білеміз, е? Біз де енімен санайтын бауын қараңыздар. 1, 2, 3, 4, 28, 29, 29. Бірін бір жүрдік сағат ауыз өрмеді. Қош. Құттықтаймын. Ай сезім қуанышты. Мә, бейт тұра бейінді. Ай сезім қуанышта көп алғанына. Айяруды қалай шақырамыз енді ойға? Екінші орында бар ғой. Айяру кел енді. Құстан мен асымды жасап жейін. Айяру. 17 маршмеллоуға проказывается. Нормально ға? Енді қалай шақырамыз оны? Қыздар, бізде осы жама машиналы қалды, басына ренжу жоқ деп едік, білмеймін әді. Айару қаншалықты салатынын қаз көреміз. Жарықсы самайғаза, значит, маманы кі. Бәріміз бірге жейді. Тоқтай! Тоқтай, секунд әмір қосын. Секунд әмір қосын. Бір, екі, үш кетті. Бір минутта спокойна салат. Давай, Айрушка, мягко. Поддержка будет строить. Мне нас. Вай, одна смотри, косяк Так. Давай. Хотя мне секунд хода. Вот и секунд подать. А, нормально. Давай, Айруш. Айруш, давай, класс. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай, давай. Мама, сэр. Просто астыңды ашық қолады. Көзірші бейтіп басын көтер. Әні. Болады. Жабық деймен сенем Айошқа. Екеу ғана қалды. Айош, давай, үшеу ғана қалды. Давай. Ой, молодец. Қанша секунд бұл? Ой, асқынды. Айоштықы. Реніш жоқ. Бұл бірінші челлендж, қазір екінші тағы бір ойын бар. Ренжі жоқ. Бірақ тұстар бірінші ойында мен жеңді саналады. Ең көп салған Ай сезім, сондықтан Ай сезімге қошамет. Қошамет болды емес. Үші сіздер қошаметте отырғанша комментке құтты осын жаз кетіңіздер. Лайк басықты ұмытпаңыздар. Тіркеліңіздер. Ұтқанына ола екінші неде ұтса, кім Айаруды, кім мені қолдайды. Сол комментке жазып кетсін. Айару мұнау, мен Айсезім. Комментке жазуды ұмытпаңыздар. Ендеше екінші ойымызға көшеміз. Достар, екінші челлендж бізде осында үміттеміз. Және осы екі үміттеміз бар. Соларды жан-жаққа шашамыз да осы банканың ішіне трубочка арқылы бітіп деп тартып найға салуымыз керек. Достар, тұх айны керек наға жер. Қайдыңға тартқан кезі прям ауы жетпей қалатын ол қалды. Уже демалып қойсан, уже сен ұсылай. Осылай. Достар, бұған да бір минут беріледі. Кім бір минутта көп жинайды, сол ұтатын болады. Мен просто тақып тұрмай айтпесем бұған керекіміз көршім ол. Достар, енді біз сулифа арқылық шешетін боламыз. Кім бірінші бастайтыны ендіше кетті. Мұнау бұзы қайттан келді. Ағыда тамақ жүнде барды. Бұл жүгітке сот жоқ. Сулифа! Бұл жолы Айош. Мен білдім, бұлар сулифа не қайшы жасайтын сол үшін мен бейттім. Молодец.
Давайте, Энди, достать екінші. Су, ви, фа. Екінші тағда. Не үшінші. Мен де енжіне маған бәрі біл. Ағатқа беріп жүрмейші ол кетпейді. Так, бастаймыз ба? Кет. Давай. Біреу. Екеу. Екеу. Төртеу. Атал. Енді 15 секунд болды. Төрт. Бес. Алты. Ой, бей. Енді басқа сынамыз. Алты. Жеті. Жеті. Жеті секунд. Алты секунд. Бес секунд. Жеті. Тоғыз. Бір. Стоп. Болды. Вообще қиын. Достан, ағаны алдым мен. Тұрса қаразырдан да ғана алдым мен. Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ақты алдым. Мен 15. Маған әтеуір 15 түсі себе маған обып анай болды. Маған қиында болды. Тұрса, маған вообще қиын болдым. Оны емес, ойнап көріңіздер бірақ. Әлі көріңіздер ба? Әрден тақтасын. Мхм. Күшінді қайын жетпейді кән. Ал, Айдиноктың күшін көрейі енді. Кеттіға. Настап тұрайын ше. Айдиноққа күшкен жақында күтірейік, потому что бойы күшкен де жетпей атыр. Айан көтерді тұң өт кәні. Кеттік. Тұратыр. Бұқтай айдиноқ. Кеттік. Ал, Айдинок қалай... Айзезімнің күші жетпей атсанда, тартуға Айзені қалайын алады кен. Менде ойын болады. Менде ойын десе болама? Жоқ. Оқшын деп ойын да? Ә, болайды аңдық. Ойын, ойын, ажып көрсе алады, болайды десе. Бірақ ең әкен күшкейді қарпасы, мұнан күшкейді қарпасы. Нағын сұмдықтар. Нағын жоқ, күшкейді қарпасы, жөнгірі кен. Давай, что будет? Давай, давай, давай. Пока снова не сидит, давай. Бога, стоп. Смотри, ты будешь. Бим, бекен. Я. Тебе же кричу. А ты же он за мной? Ой, бешу. Ой, салатин, хана я лада, как? Где она стоит? Эштер, бес, алта, жет, сегас. Чух, чита. Чита, чита, чита. Эштер, бес, алта, жет. Мина, стой! Сегас, ты не расстроена. Тос. Мини, он бес. Так, давайте. Ең соңғы раунд мамасы да ойнап жерсін қалай болады екен, е? Ал енді мені көрейік. Мама ойнайды. Әсейдім, мына сезім. Кеттік па? Ал достар тоқтасыз. Мама да ойнайтын болды енді мен секундтар мен қосып. Мен де ойнап қиын ба, қиын емес па көргім келіп отыр қазір. Давайте. Бір, екі, үш. Кеттік па? Ой, вот это сколько, вот здесь. Өкпен көрдім бүдіп үш қалдығы.
Бірақ ойнауға болады екен, қызықты екен ше. Мен 15. Мама, бірінші атаман, мен екінші атаман. Үш. Мен үш. Мен тоқты аяқ сақшы болмай. Тоқты аяқ сақшы. Ал, достар, осымен біздің челлендж аяқталды. Аяқ асты ойдан шыққан челлендж болды. Осымен біздің челлендж аяқталды. Е? Ал, ендеше бізге... Тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Достар, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Сіздермен бірге болған біз Сезіммен Ару каналы, және де Айдина, және де біздің мамамыз. Келесі кездескенше, сау!